2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 12. Ngaˬ lehˬ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi hk'e k'oˆ tuˬ awˬ bon maˇ cawˬ ve htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpeuꞈ maˍ laˇ leh, awˬ ha awˬ hk'aw lo maw laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ k'aoˍ maˍ laˇ shaˍ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, ponˬ laˬ ve 14 hk'awꞈ htaˇ, mvuhˇ naw ma shehˆ htaiˍ teˇ htaiˍ hk'a gaˬ chiˇ taˆ e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ to taˆ e ve le naˍ, awˬ ha ceh tiˉ taˆ e ve leh naˍ, ngaˬ maˇ shiˍ. G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Paˍraˍdiˇsuˆ lo chiˇ taˆ e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ to taˆ e ve leh naˍ, awˬ ha ceh tiˉ taˆ e ve leh naˍ, ngaˬ maˇ shiˍ. G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ maˇ keunˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo yawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve awˬ lawn ngaˬ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ shaˍ. Ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ heˆ k'o, ngaˬ ve awˬ to awˬ lawn nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve k'o, ngaˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ leh, ngaˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve chi nyiˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ awˬ lawn maˇ g'a dawˇ nyi tuˬ, ngaˬ awˬ to awˬ lawn nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ awˬ to htaꞈ leuˉ leh maˇ g'a taˍ uiˍ tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ htaꞈ aˉ chuˇ teˇ maˬ tcuhˍ laˇ ve yoˬ. Aˉ chuˇ chi lehˬ, Saˍtanˍ ve tcuh yaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ leuˉ leh maˇ g'a taˍ uiˍ tuˬ, ngaˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˉ chuˇ chi htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve kanˇ paˆ biˇ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo g'a cawˬ taˍ tuˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ha k'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ awˬ pon g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ nuˇ ve, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve, fawˉ ve mehˍ ve, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ha lehˬ ha k'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ chi hk'e hpehꞈ la piˇ lawˬ peuˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve tcuh yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ chehˇ. Awˬ tehˬ awˬ na tcuh yaˇ hpehꞈ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ te maˍ laˇ peuˬ. Awˬ heˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, anˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ te maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ g'a hu ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ taˍ uiˍ leh, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ taˍ uiˍ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ g'a hu ve ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ chi htaꞈ a ciˉ hpehˇ laˇ-oˆ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ nawˬ hui geh laˬ tuˬ, chi beuꞈ ngaˬ gu taˍ leh, chi teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ g'a hu tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ve mawˇ htaꞈ ngaˬ ca ve maˇ heˆ. Nawˬ hui htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ ca ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e awˬ pon mawˇ jeˬ g'a shaw hpoˆ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon mawˇ jeˬ g'a shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve co ha awˬ pon ngaˬ ve mawˇ jeˬ g'a peuˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ ve awˬ to g'a luˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ ha lehˬ ha k'a te tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ laˇ ve pa taw, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ g'a i k'ai tuˬ ve leh laˇ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ g'a hu ve htawˇ, ngaˬ cuˇ yiˍ te leh heˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ maˍ g'a ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ k'ai tcuh ve awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ heˍ yuˬ ve leh laˇ? Tiˇtuˆ nawˬ hui ve chehˇ kuiˬ lo k'ai tuˬ, ngaˬ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh, awˬ viˉ awˬ nyi oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ yawˇ geh k'ai tcuh ve yoˬ. Tiˇtuˆ lehˬ, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ htaꞈ heˍ yuˬ ve leh laˇ? Ngaˬ huiˉ maˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh kanˉ te ve maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ huiˉ maˬ yaꞈ k'aw teˇ caˆ tiˉ toˇ ve maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui lehˬ, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ to awˬ pon k'awꞈ yaw hk'awꞈ chehˇ ve tehꞈ, nawˬ hui chi maw maw dawˇ chehˇ ve leh laˇ? Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui uiˍ la yeˬ la tuˬ awˬ pon, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui geh ngaˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ dawˇ law taˍ ve hk'e nawˬ hui maˇ hpehꞈ leh, nawˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e ngaˬ htawˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hkawehˉ daꞈ ve, nyi ma zuhˆ ve, pehˬ daꞈ hpaˆ daꞈ ve, hk'aiˉ daꞈ ve, hk'awˇ deˇ ve, nyi ma uiˍ ve leh duiˆ ehˍ shaˇ ehˍ te ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui te chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ. Nawˬ hui geh ngaˬ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ nyiˉ yaꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve leh, te ponˬ te leuˉ ve htaꞈ te ve chaw laiˉ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ hkiˉ ve yoˬ.